So kay guys, mauna ni ang continuation sa atong video no. So si Mr. Mukaon sa siya cheese ngani mga molds. So ganahan kay na siya og nga cheese guys kana ba. Ingon pa sila guys basta daghan og molds basta baho maunay lami. Mo ako Mr. ganahan di ay ato kay lami di ay. Uy, joke lang ha. Kamo ha. Bitaw ini nga unsa miki kanang naani plano nga magbaktas-baktas mi sa kakahuyan sa kuan sa iyang mama sa yuta gyapon sa iyang mama guys. Pero magbaktas-baktas daw kuno hay mi kay nindot daw ang panahon. Pero ako guys kay murag gitugnaw na ako mga dagway guys mura nag kana bitaw kang na stroke bitaw no. Nya sila kay ganahan kayo. Unya akong mga anak guys kay di gina sila magtibi-tibi dinhi or magdula sa cellphone no kay magsige gina sila og drawing. So nagsugod mig baktas guys ang ako ang ugangan tora sa likod nagbitbit sa iyang basura. Unya pagkaman kay ako mag-video-video man ko ningon ko ikaw sa gunit sa bata lab o kamong do ni mama nimo kay mag-video-video ko mao ni diri guys. Ihagya po ni dinhi guys kanang bundok mo katkat ka diha ihagya po na. Pwede ka din na magbalay guys pero akong bana dili gid siya diri guys kay layo daw kayo sa iyang trabahoan dili niya gusto i-give up ang iyang trabahoan guys. Iyang trabaho kay dugay-dugay na po siya sa iyang trabaho guys. 10 years na siya sa iyang trabaho guys. Unya ningon ko sa akong ugangan mananghid man ko ba sa mag-video ko ana guys no nga kanang okay lang ba nga mag-video ko kay basig dili siya gusto ba nga na siya sa video pero kabalo ko akong ugangan okay ra gid kay na siya. Unya pagka man ingon siya mag-picture sa aming bis akong anak ug sa akong apo. Picture sa sila posing sa sila no unya pagkataud-taud na guys kay murag gikapoy na mi guys kay tugnaw na gid og ni uli na mi guys ug mao lang to ang amo ang ikaduha nga kuan guys no kay murag agoy sakit na kay akong liog guys daghan kay salamat sa inyong pagtanaw bye.